Высоко в Галгаевском ущелье на отроге горы Цейлуам время, кажется, течет иначе. Здесь находится Дошхакле, древнее башенное поселение замкового типа, суровый и молчаливый страж истории, комплекс, включающий боевую башню, около десятки жилых, склепы, храмы и мощную оборонительную стену, столетиями был живым организмом, но время и стихия не щадят даже камень. По сведениям, в конце 50-х молния буквально срезала уникальную ступенчатую кровлю центральной боевой башни, достигавшей когда-то 28 метров. Многие строения стали приходить в упадок, требуя срочного вмешательства. В рамках масштабной программы по сохранению наследия Ингушетии, инициированной и полностью финансируемой предпринимателем и меценатом, президентом группы Сафмар Микаилом Гуцериевым при поддержке главы республики Махмуда Али Калиматова была начата уникальная реставрационная операция. Как итог, спасены боевая и 2 жилые башни. Год-два. Задача была поставлена так. По чуть-чуть зайти и сделать нужно было. Полностью обойти надо было. И вчера я бог-чак бог-кабы, год-два юхадуады. Висарыш дачак юхадивай дал энды. Ялряс хал безм бал гуцарина дал шидах долцана я шиқам дагадиха у мягка дукрус дадахта рус яхары хылды издадыл. Астаури анништай пары. Дел дахе бол набулы бе мәждеги штуаде кашмиш штуаде غالا شتایا امخک دقزیم دیز دال شیدا دلسن دال روز قاسو واقلس دال دیاق اول دال ته دیاق الویل بسمول چن دال وقمنا صوبا حب اجمو نخ. Такие поступки, несомненно, поступок Ицуяр, такие поступки в отношении своего народа, своей истории делают только великие люди и духовные богатые люди. К этим людям, несомненно, относится Микаил Гуцериев. Поэтому хочется от всего Тайпа, от всех, от себя лично поблагодарить Микаила Гуцериева и его команде, и всех, кто имеет отношение к этой работе. Аллах рясхал маснина. Финансирование работ взял на себя фонд Возрождения, созданный специально для Ингушетии президентом группы Сафмар Микаилом Гуцериевым. Работы здесь – это вызов самой природе, сложнейший горный рельеф, отсутствие дорог. Каждый камень, каждое бревно приходилось поднимать наверх вручную. Это был титанический труд реставраторов. Когда мы сюда зашли, это конец 2024 года, где-то конец августа, начало сентября. И посмотрев на этот объект, мы думали, удручающее состояние, в каком состоянии он находился. Факт то, что этот объект находится как вам сказать, в таком тяжелом месте, и здесь нет доступа, механизма вообще для работы. Поэтому думали, сможем ли мы одолеть его на самом деле, восстановить этот комплекс. Но так как ребята, бригада, которая со мной именно работала, здесь восстанавливали, реставрировали эти башенные комплексы, они на сегодняшний день, мое мнение о них, что они действительно, можно сказать, что они реставраторы. Надо отдать. Командная работа, мы видим результат этой работы. Сегодня результат этой работы есть. Сегодня можно говорить о завершении реконструкции одной боевой и 2 жилых башен. Восстановлены не просто стены, а уникальные архитектурные детали, сводчатые проемы, бойницы, камни, коновязи. Особое внимание центральной боевой башне, доминанте всего комплекса. Именно здесь когда-то располагалась оружейная мастерская, где местные умельцы ковали сабли и готовили порох. Теперь этот символ воинской славы обретает вторую жизнь. Это часть системной работы. В этом году был выполнен значительный план по реставрации, но работа не останавливается. Уже сформированы новые задачи на следующий год. Важно, что каждый этап находится под постоянным контролем представителей группы Сафмар. Специалисты осуществляют мониторинг, чтобы все работы велись с максимальным уважением к историческому оригиналу, без искажений. Такова принципиальная позиция инициатора программы, президента группы Сафмар Микаила Гуцериева. В начале года Микаилом Сарбеевичем Гуцериевым, президентом группы Сафмар, была поставлена задача. Установлен был план. Весь план мы на 2025 год выполнили. Более 200 объектов культурного наследия мы восстановили и отреставрировали на конец 2025 год. Хотелось бы поблагодарить Микаила Сарбеевича Гуцериева за то, что эти работы начались и ведутся в горной части Ингушетии. Ну, естественно, конечно, большое спасибо и Махмуду Али Макшариповичу Калиматову за то, что всегда оказывает нам необходимую помощь при реставрации
башенных комплексов. И не только даже башенных комплексов. Программа по башням рассчитана на 10 лет. На следующий год у нас уже готовы около 150 проектов. И как погодные условия нам позволят, мы выйдем в горную часть и начнем делать и реставрировать новый объект. Мы эти работы начали делать около 3 лет назад. Да? До этого у нас специалистов не было. Максимум там одна компания была, которая разбиралась, понимала, что такое башни и как их восстанавливать. Сегодня у нас уже больше 6 компаний создано. Они все аккредитованы Министерством культуры Российской Федерации. В каждой компании находятся 3 специалиста, которые имеют лицензию от Минкульта Российской Федерации. И сегодня мы уже понимаем, что такое башня, как к ней подходить, как ее поднимать, какой камень, куда его нужно класть, основание башни. То есть мы сегодня разбираемся. Естественно, какие-то маленькие вопросы остаются, но наши замечания подрядчики они слышат и устраняют, если есть замечания. Старейшины Тейпа, чьи предки веками возводили и защищали эти башни, потомки храбрых и мудрых горцев, выражают искреннюю благодарность. Они видят, как благодаря общим усилиям власти и мецената к их родовым гнездам возвращается былое величие. تصقوا هم حدودك ميكال مثلا هم حدودك أزول ما ددات أدول دل سمو يا غاص أخين يبوخ حبي يبوخ دون حواشة باخت دون سبونتان حواشة داخل من شدة دوق كياتر إيش دوق قهير ديج دوق خدوا هنا متر مير دون دوق كياتر دوق خمر دوق أخشى دوق رط بوخ باب دون تقولي ميكال شغل داد دون وهو ما كياتر شغل دوق داد دون هذا هالتاهن دادهم بحن وتيادي ميكال دون قصري ميكال بحن يغالش خذ توير لات يتخدش عقل غال توير دون تاق إيش بحن شو ورتا دانت سوق هيقاد واشق هيقاد دون ديال رياس تنخل دال شي مال يدش ما بركة تندول ديال رياس شانخل دون دال إيش مدولش دون ديال قنر واشق ما هيقاد تلقي دان ماتريال حلت أكمدات خلبهم باب ورتون دليل دون هيقاد ورتون ديال دخلشن دال دخل دخلشن دون إرز دور خياش دون ديال قنر دون إيمن ميكال خلوي دون يبوخ إيش تخباس دون محمود علم ديال رياس خل دون شان مسنين ديال رياس خل يلامي تهن يردك يالش يرتوي يغالج دي هن بول разрушенный يولج لاتجا يغالج يمتك دق يالش ويدي ساردي ودنيشر بقدنيش لبخاب دالجش دول царя دالقاهتن бол царя сацы исторический поворот دي هن трагический момент бахан долж атту буатсы еметик туайы халуныш лиля ердагы йолж да бахырыш. Утахан царлярга хамы цар қуач ди ваште цидян хамы таханы диалқы хитимы цани гуцери микя ал евей патча ди ханы хакмыш барты баха гуцери микя алу ши рузқы шортты ди ханы меттик ди ханы уқызы вложить те дуқ ахчы рузқы да дахта еметтик ди ханы таханы туайай қахетми вош дал ши تدياش دق ديالله هم تون دق ديالله هم قواتش ديا وجوا سقطري ميكيال أخيت ميوش دالشي دال قابل صح دولتسن سن نوق وصل ديج لاتاش حكمي دال قابل صح دولت وقز بول حبيا شار دال قابل صح دولت سن كمان دي شمال واشا ديال رياس خول أخيت ميوش دالشي قطري ميكيال مو كي ناخ اجمو قنجش وقامن دال إيش مبول دالشي ديزلو ويل وولس أخيت ميوش دالشي شيليل ديش حما دال بركت دولتسن يا إستوري تاعن حد دادال غير تجدول ده إستوري تاعن حج عادياتسو وقامن دي حنا تاعن يحكي يايسو كاش مش توادي جلات غالاش توادي جلات يروي دي حنا دست примечательность يروي إستوري دير культурное наследие يردادي алш وي مالدو هم دي خا دادوال سداشي تاعن بواق خن والله ديار شي مو سك دو غوزديانمو. Старейшины отметили, что поддержка культурного наследия Ингушетии носит комплексный характер. Помимо башенных комплексов, средства направляются и на благоустройство мест захоронений, как мусульманских, так и христианских. Это вклад не только в историю, но и в современный облик региона. يردي هن وعشا ديالله اشتقت وعشا دول دوش حمد هاتسر محمود آل دي هن يقول ميكال تعبرت بخا أغار دي هن يبوغ العبول باه وريسبوبليكا تعبود جلاتر شو دق بوغ بو هني تدعى وي فيدرالي تراسس هاوي حل حاج تكشمش بيا بوغ قواتشن بولو بدي هن شو غدي هن حلا اوخش بناخ دي هن تيس بول بوغ بوس تا خانزي الله مش قاعدي هن توير جلاتر والله جي تحور اغار انش تي باردي هن يغالاج وي تسخلي دي هن يموتك وي تسخلي وي غلغا قم خدات
يردي هنا ميكائيل حق دول سقوه شي حق حاجة دي هنا أو جان دعش حاجة حبش بخبير. Для президента группы Совмар Микаила Гуцериева такая работа – это глубоко личная. Вопрос сохранения памяти и уважения к предкам. Башенные комплексы Ингушетии – это не просто древние постройки. Это камни, пропитанные духом воинов и мудрых горцев, фундамент национальной идентичности. И сегодня, глядя на отреставрированные башни Дошхакле, можно с уверенностью сказать, связь времен не прервана. Суровые стены снова смотрят в ущелье, напоминая о том, что истинные ценности – память, долг и уважение к своим корням не подвластны даже времени. Адам Мережков, Мухаммад Яндиев, Магаз, 24.